اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Perintah daripada Rasulullah, "Carilah makanan dan minuman yang halal untuk dirimu dan keluargamu." Bék lé geutanyoe tameurusan ngon ata-ata hana haleue. Peue keuh huköm keu hana haleue nyan langsong vonis hareuem ataupun antara haleue ngon hareuem meusapat-sapat, geuboh nan deungon syubhat. Nyan pih geutanyoe han geubi treun keunan. Sebenarnya, ureuëng nyang mengakui dengan salah, jangankan dengan Allah, meuhuköm donya pih, meunyoe pancuri mengaku droe salah, na ringan bak huköm inoe lam donya, peue lom deungon Allah. Meunyoe taneuk peugah salah, soe nyang hana salah? Meunyoe teukeudi taneuk peugah desya, maka mandum ureuëng berdesya. Sehingga dak dalam Al-Quran, watée jameun Nabi Adam neuteumanyong bak Allah deungon Siti Hawa, pajan jeuet neukeumbali lom keudeh dalam syeuruga. Watée Nabi Adam ka treb that inoe dalam dunia, bak saboh uroe neuteumanyong bak Allah, "Ya Allah, sampoe pajan lôn tinggai inoe di dunia nyoe?" Karena sifeuet dunia adalah bosan. Sifeuet dunia hana nyang abadi. Mandum hi dunia nyoe pura-pura. Meunan cit nyang neukalon lé Nabi Adam. Maka di saat Nabi Adam neuteumanyong bak Allah, treun Jibril keunoe bumoe neujak meurumpok deungon Nabi Adam, neuajarkan saboh doa, nyang doa nyang neubaca lé Nabi Adam sampoe deungon uroe nyoe mantong na dalam Al-Quran. Bagi seubahagian geutanyoe ladôm cit jeuet tahafai ataupun seuréng tadeungoe-deungoe neubaca lé gurée-gurée geutanyoe ataupun neubaca lé teungku imum watée lheueh seumayang. Adakala bak samadiyah-samadiyah. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan geuajarkan geutanyoe meunan cara taubat nyang beutôi. "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn nyoe zalim. Aku telah menzalimi diriku, ya Allah. Peue zalim geutanyoe? Taboh-boh umu. Jadi masa nyang na dalam dunia habéh watée geutanyoe bak tapeusapat ata hana. Gura. Habéh masa dari muda sampoe tuha bak tapeusapat-sapat ata hana. Ka tateupeue ata nyan hana, tapi tameuhabéh tapeuna. Memang hana, kiban tapeuna ilée. Lagée tanyoe taneuk seutôb malam bék beungoh, ék jeuet? Hana mungken. Taneuk seutôb ié laôt bék surot, ié paseueng bék surot, han jeuet teuh. Karena lagée nyan jih keuhidupan droe. Meunan kheueh dunia nyoe. Meunyoe geutanyoe tabeudôh tameuhabéh tajak meuseuleuah untuk taneuk keubah dunia, inoe dunia, nyan bék tareuncana bangai. Nyan buet paleng bangai, buet paleng hana faedah. Di saat geutanyoe roh tapeubuet ata nyang hana neuyue peubuet lé Allah, berarti geutanyoe zalim. Peue keuh tanyoe ureuëng agam, tanyoe ureuëng inong, beurangkasoe ateueh nama ureuëng nyang ka balek, zalim dalam pandangan pemberian nikmat Allah. Óh watée ka tateupeue droe teusalah, maka tugaih geutanyoe lakée meu'ah. Cara talakée meu'ah neuyue akui lé peue teuma keusalahan geutanyoe. Apalagi leubeh-leubeh nyoe tanyoe hai padum-padum uroe treuk tika Ramadhan. Tinggai tangieng wie uneuen, meu-13 goe treuk panyang umu teuilop mata uroe, ka puasa. Nyoe malam nyoe 17 Syakban. Malam baroe ban lheueh geutanyoe tameupubuet-pubuet ubé ék. Beulaku tanyoe ureuëng gampông. Ha, tasambot nisfu Syakban. Dan nyoe keuseumpatan, seubeunarnya Allah Taala neubri keuseumpatan nyang gét-gét keu geutanyoe na lhée boh buleuen. Adak buleuen laén seubeutôi jih saban. Ha, cuman dalam buleuen Rajab nyan geukheun taubat lahé. Buleuen Syakban taubat baten. Peugah lé ureuëng-ureuëng awai. Óh lheueh nyan, ha, buleuen Ramadhan berarti tanyoe taibadat. Ka gleh jiwa geutanyoe, gleh tuboh luwa dalam beudôh neuyue ibadat. Lam buleuen Syakban nyoe buleuen hebat. Karena na padum-padum boh keujadian, ha, teujadi di dalam buleuen Syakban. Hana sie ata malam nisfu baroe, nyan teumasok salah saboh. Itu dalam hadis Rasulullah, tiep malam neupeusapat ubena catatan amal manusia gét ngon hana gét, ha, ata nyan neuseutur. Óh lheueh nyan dalam buleuen Syakban, lam buleuen Syakban kheueh Allah Taala neupeurintahkan bak Nabi Muhammad untuk balek kiblat seumayang. Watée awai-awai beurujih ban-ban treun seumayang, ha, di Meukah, dudoe Nabi neujak u Madinah, dari Madinah, ha, mantong neuhadab u Baitul Maqdis. Bak thon 2 daripada Hijriah, leubeh kureueng, barô treun ayat, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Barô peurintah hadab u Masjidil Haram. Lam buleuen Syakban. Óh lheueh nyan treun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyang keudali geuyue meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Juga peurintah untuk bersalawat secara taklifi. Ha, peurintah Allah nyan teujadi jih dalam buleuen Syakban. Maka lé geutanyoe watée taneuk taubat, bék tajak peugah Nabi Adam salah, bék tajak peugah Nabi Adam na desya. Hana desya keu nabi-nabi dan rasul-rasul, karena ureuëng nyan maksum. Teutapi pribadi Nabi Adam merasa bersalah. Walaupun Nabi Adam neuteupeue dan neupasrah, hana beurontak, hana sapeue-sapeue. Watée neupeutreun lé Allah Taala, neupeuteubiet daripada syeuruga jak u dunia, watée dudoe Nabi Adam neuteumanyong, "Kiban cara lôn woe bak soe di Allah?" Hana ék lé lôn lam donya nyoe. "Rabbana zalamna anfusana." Wahai Adam, katakanlah, "Rabbana zalamna anfusana," peugah bak Allah, nyang bahwa geutanyoe makhluk na keusalahan. Keusalahan pribadi. Teuma ék na salah Nabi Adam. Tanyoe ateueh nama manusia biasa, jangankan keu Nabi Adam, adak nabi-nabi laén, payah tapeugah, memang hana sah. Wajéb taiktikeuet, tayakin, nabi-nabi nyoe han salah. Karena nabi bebas daripada dosa. Ma meunyoe teukeudi nabi bebas daripada dosa, geujak kheun Rabbana zalamna nyan keupeue? Adalah nyan zikir sebagai tambahan ibadat. Lagée nabi tanyoe Nabi Muhammad, óh watée uroe dan malam neubaca astaghfirullah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Rasulullah nyata nyan geubaca. Adakah Nabi na salah? Hana. Mami hana keupeue neukheun ata nyan. Yang pertama, Nabi sahib syariat. Yang kedua, geuajari geutanyoe. Dan sira geupeurunoe bak geutanyoe lé Nabi, peue jangan pernah kita menganggap bersih daripada kesalahan. Ureuëng nyang geurasa droe geuh aman bak salah, nyan salah. Ureuëng nyang peugah, "Lôn dit desya kubandeng ngon si jéh," nyan raya desya tanyoe ngon si jéh. Hana galak keu Allah Taala meunan-meunan, nyan geukheun ka itamong ujub, itamong teukabur dan lain sebagainya. Ka lewat that geutanyoe tajak klaim droe teuh. Tazalimi lé geutanyoe, tazalimi jiwa. Watée nyang geujok lé Allah Taala geuyue paké untuk ibadat, lé geutanyoe alasan tamita keu droe teuh, keuneulheueh buet han tareumpok ibadat. Kan han jeuet hareukat nyang geusoe tham tanyoe hareukat. Ateueh nama mita nyang haleue geubri pahala lé Allah. Karena nyan peurintah. Karena peurintah dalam Al-Quran, tuntutlah yang halal. Peurintah dalam agama tanyoe, peurintah daripada Rasulullah, carilah makanan dan minuman yang halal untuk dirimu dan keluargamu. Bék lé geutanyoe tameuurusan ngon ata-ata hana haleue. Peue keuh huköm keu hana haleue nyan langsong vonis hareuem ataupun antara haleue ngon hareuem meusapat-sapat, geuboh nan deungon syubhat. Nyan pih geutanyoe han geubi treun keunan. Ha. "Wa illam taghfir lana." Ya Allah, lôn ka salah. Nyoe tanyoe lakoe raya salah, payah tapeugah bak Allah, salah. Peue salah? Droe tilée salah. Ibadat teuh dit kadang simeunat tan. Óh lheueh nyan aneuëk ngon peurumoh tanyoe hana taarahkan dalam ibadat. Tateupeue peurumoh tanyoe na salah, hana tapeutaubat. Tateupeue keuluwarga tanyoe nyang payah tatanggong jaweueb lé geutanyoe ka lheueh geupeubuet desya nyang brat. Toh desya nyang brat? Di antara desya nyang brat mupat. Toh lah nyang hana mupat lam donya nyoe. Tapi tanyoe hana pernah tapeugah bak aneuëk teuh. Hana pernah tanyoe tapeugah bak peurumoh teuh. Teukeudi meunyoe na tapeugah jareueng-jareueng. Hana tajeuet lé geutanyoe cungom di ateueh peurumoh tanyoe ka geupeubuet salah geulawan Allah. Roh geupeugah keu gob, tateupeue lé geutanyoe, "Hai, iem, ya lakée meu'ah." Hana pernah taancam, kan, pakon alasan macam-macam. Pakon alasan macam-macam, hai antara lain nyang ka lheueh, nyang teungoh tapeugah bunoe kon nyoe keu nyoe. Kita lebih takut keu hana mangat ngon keuluwarga, keuneulheueh buet tapeubiyeu lé geutanyoe, ujong-ujong watée seuring tapeubiyeu taanggab biasa, roh meupeubiasa, takira nyan ata nyan hana jeuet hal nyang luar biasa antara tanyoe deungon Allah. Salah. Ka tateupeue nyan salah di antara salah-salah. Ha, nyan keu cuntoh. Peugah teuh bak Allah, "Wa illam taghfir lana." Teukeudi meunyoe hana neupeumeu'ah desya lôn, ya Allah. Artinya nyan geutanyoe bermohon sangat. Nabi Adam meunan cara neukheun. Dan ata nyang neukheun lé Nabi Adam, uroe nyoe, sampai ngon uroe nyoe mantong na dalam Al-Quran. "Ya Allah, kalau seandainya desya nyang ka lheueh lôn peubuet nyan hana neupeuamphon, desya nyang ka lheueh lôn peubuet nyan hana neupeumeu'ah, ya Allah, lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, pasti lôn nyoe jeuet keu asoe nuraka." Peue makna lanakunanna minal khasirin? Sungguhlah daku, ya Allah, orang yang merugi. Lôn ureuëng nyang rugoe, rugoe that-that. Dub na ukuran rugoe? Sampai ukuran rugoe gadôh harapan tamong dalam syeuruga.